Ақыҭа Абӷархықә инхо ауааԥсыра аӡы роуӡом. Иаартны иаҳҳәозар, араҟа аӡы мҩангага зынӡаск иҟаӡам. Анхацәа изныкымкәа азҵаара шьҭырххьан, ирымоу апроблема аиҳабыра азхьаԥшырц азы. Уажә ааигәа ақыҭаҿы уи аганахьала аусурақәа ирылагеит. Уи нарыгӡоит Аҟәатәи аргыларатә фирма «Профмастер» ахаҭарнакцәа. Хәымш ирылагӡаны ишьҭаҵоуп 200 метра. Зынӡа иазгәаҭаны ирымоуп 4 километрак аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара. Аихаҩа иалху аӡымҩангага метрак аҟынӡа ижны анышә иҵарҵоит. Аратәи имҩаԥысуа аусурақәа ари ҳара ҳзыҳәан зҳа гәырӷьара дууп. Аӡы ҳаур, анхаҩы ақыҭаҿы аӡи, амҩеи, алашареи аниоу, иахьа уаҳа иԥсҭазаара аҿы уаҳа ииҭаху. Араҟа ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара азгәаҭаны ирыман аибашьра иалагаанӡа, идыргылахьан аӡеизгарҭақәа ҩба. Аӡымҩангагақәагьы ааргахьан, аха ҳтәылаҿы иҟаз ахҭысқәа ирыхҟьаны иахьымӡаӡеит. Уажәы аӡеизгарҭа ҿыц аргылара иалагаӡом, ажәытә рхы иадырхәоит. Аӡымҩангага ашьҭаҵаразы аусурақәа хыркәшарахь ианнеилак анаҩсан, 2018 шықәсазы аӡеидкыларҭа аҿыҵыркуеит, аӡымҩангага иҭаланы ицаларц азы. Иара убасгьы аӡымҩангага аҟынтәи ауааԥсыра рахь аӡы зланеиша амҩагьы ҟарҵоит, иаанхо акызаҵәык акәхоит анхацәа рхала рыҩнқәа рахь анагара. Ақыҭа Ҟәланырхәа аҟынгьы аусурақәа ирҿуп, амала араҟа аӡеидкыларҭа ыҟаӡам, уи иахҟьаны иҟаҵатәу аусурақәа еиҳа ирацәахоит. Ҟәланырхәа инхоит 380 ҭӡы. Урҭ зегь ӡыла реиқәыршәаразы иргылахоит аӡеизгарҭақәа ҩба. Хаҭала актәи аӡеидкыларҭа ргылахоит уажәы аусурақәа ахьцо. Анаҩс уи иацәыхарамкәа даҽакгьы ҟарҵоит. Абра иргылахоит 300 куб зкуа аӡеизкыларҭа. Абрантә идәықәҳҵоит атруба ақыҭашҟа, адиаметр змоу 160 миллиметра, нас 110, 63. Убри иаҵанакуеит абри ақыҭа аиҳарак абри абасеин аҟынтә. Егьи аҩбатәи абасеин ҳаргылоит абри инахьахәыха аҵхала, абри ақыҭа ацентр ахьыҟоу ицо. Убригьы убас, уа 200 куб метра зкуа ҳаргылоит, иацраҳгоит атруба 160, 110, 63 миллиметр иҟоу убас. Уи иамариашаны, апластик иалху аӡымҩангагақәа шьҭаҵатәыс ирымоуп 17 километреи 500 метреи инареиҳаны. Аусурақәа мҩаԥнагоит Аҟәатәи аргыларатә фирма «Акваспецстрой». Аӡеидкыларҭа аламҵакәа аӡымҩангагақәа рыла ақыҭа ауааԥсыра реиқәыршәара иахҭынҵахоит 22 миллион мааҭ. Уажә иахьа ҳацәгьаӡам, хәыҷы-хәыҷла ҳамҩа хәыҷык ҟаҵоуп, ҳалашара цәгьахар амаӡам, абыржәгьы иахьа изҿу даара гәахәара дууп. Абри аӡгьы иаҳзыҟарҵоит. Абри ақыҭа иқәынхо иҭабуп ҳәа раҳҳәо раԥхьа иргылан Аԥсны ахадацәа, араион ахадацәа, абри ақыҭаҿы иҟарҵо ааԥсара сара сганахьала даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит ақыҭа ахьӡала. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп 2018 шықәса ажьырныҳәа мзазы. Аҩ-қыҭак рҿы аусурақәа анхыркәшалак ашьҭахь аӡеидкыларҭақәа рахь аӡы ҭалалоит Дәрыԥшь ашьха шьапаҿы иҵыҵуа аӡы аҟынтәи. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.